Alhamdulillah kedatangan tamu. Apa kabar, Bang Nana? Alhamdulillah baik. Udah kemana aja? Udah 18 tahun baru datang lagi ke sini. Ini dia nih, Bah. Ah, ada apa nih? Ada yang mau diomongin nih. Aduh, ada yang mau diomongin. Ada apa nih? Kabar beritanya? Saya dikenalin cewek. Wah, coba apa lihat. Oh, Cakep gak? Wah, boleh juga nih. Kira-kira siapa namanya nih? Aida. Aida. Oh, cocok nih kayaknya nih sama Bang Nana. Ya, makanya nih ngomong-ngomong karena saya sampai datang kemari, Hah? Ini orang cakep kan wajar banyak yang mauin. Wah, benar. Saingannya jadi banyak nih. Ya kalau saya kagak pakai ginian ya Hah? Tampang saya udah begini pas-pasan. Ah. Wajar aja dah kalau saya ngadu ke Abah nih. Iya. Apalagi kalau bukan Abah nih yang begini-begini begitunya dah nih. Ini Ah. pokoknya urusan Abah nih yang bisa-bisanya dah bagaimana dia caranya sama kita biar dia jadi mau Iya, atau biar bisa dia sama yang lain dia malas sama ogah dah gitu. Iya, maaf nih, Iya. saya Abah keker dulu ya. Namanya Aida. Bang Nana tahu nggak nama ibunya siapa? Ibunya Rodia. Kalau dia Aida, kira-kira kalau tanggal lahirnya Bang Nana tahu? Tahu. Hari apa itu? 12 Rejab kalau nggak salah ya. Oh, Cuman kata ibunya itu pernah ngomong begitu, cuman tanggal nasionalnya nggak tahu. Oh gitu. Jadi bulan Arabnya doang. Ini namanya orang dulu kalau ditanya kan ditaunya Arab, Iya. nasional kagak tahu. Nih kira-kira Bang Nana mau yang model gimana nih? Mau yang dikepretin air apa disebor air? Apa mau yang pakai keris? Kalau Bang Nana udah nyerahin ke Abah, di sini maaf nih, ya Abah ada tarifnya. Kalau yang dikepretin air doang 500.000, yang disebor air 750.000, kalau keris yang berperan 2,5 juta. Kira-kira Bang Nana mau yang mana? Kita terang-terangan aja dah. Iya gak? Ya, biarin, nggak jadi masalah. Saya demenan yang begitu emang, punya belak-belakan. Iya. Ya apa yang pakai keris kalau asal yang penting tokcer. Pasti. Ya udah. Pasti tokcer. Kalau baru 2,5 juta nggak jadi masalah, Bang. Yang penting beres. Oh gitu. Urusin bener-bener. Oke, baik. Ini ntar kalau dia udah cinta, dia pasti nurut nih sama Bang Nana. Ya saya juga tahu bakal yang namanya orang udah cinta dia pasti nurut. Gimana cara kerja cintanya tuh? Ya udah. Ya. Tolongin deh, Bang, ya. Ya, oke, Ya, oke, benar. oke. Ya, coba Bang Nana pegang dulu biar aneh keker dulu nih ya, pakai keris. Coba maaf tangannya Bang Nana. Bang Nana Aida 12 Rajab. Waduh, banyak ini aneh nih saingan. Iya makanya, Bah, saya sampai datang ke sini gitu saingannya banyak banget. Malah ganteng-ganteng lagi ya. Banyak yang pakai mobil juga. Orang deket yang mau ame Aida nih ada tiga orang, Bang Nana. Cuman dia kagak berani ungkapin. Oh gitu. Iya, jadi perumpamaannya cinta bertepuk sebelah tangan. Tapi kalau ada yang ngelancongin Aida, dia pada jengkel nih. Gitu. Pada kagak senang hati dah. Iya. Gitu. Oh. Waduh, wah, ada orang luar kota nih, Bang Nana, saingan. Ya makanya pada pakai mobil lagi kalau ke situ kita pernah bentrok sih soalnya. Oh, baiklah kalau begitu biar keris nih yang bekerja. Kira-kira Bang Nana kalau saya kasih mantra-mantra dikit, mau nggak kira-kira? Lo boleh. Nah, supaya kalau ini dibacanya kalau udah mau deket rumah Aida ya, kalau udah mau ke rumah Aida harus dibaca nih ya. Nah, ntar ini Aida binti Rodia kudu nurut ame Bang Nana Blank. Nah, ini simpen dulu nih ya, masuk ke sarangnya. Nah, mantranya begini, Bang Nana, kalau udah di pekarangan rumah Aida, Bang Nana begini aja: gel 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 gel, gutak gitek gutak gitek, Aida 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 kudu nurut sama gue, gitu ya. Ya gampang dong, Pak, ya. Iya, itu kan keris yang bekerja ya. Cuman Itu cuman syarat doang palingnya. Iya, begitu supaya tenang hati Bang Nana. Tujuannya begitu. Dan juga no di dalam kita ketekesan aja yang ngintip-ngintip dari jendela udah begini. Wah, apa nanya? Begitu aja. Tuh otomatis. Gue ngomong-ngomong gue jadi bingung nih. Gue ke Abah udah masalah alam gaib. Tapi gue yakin kagak yakin juga. Itu kan alam gaib. Ini kan gue masalahnya real ya. Gue bingung. Coba gue pengen tanya iseng-iseng sekali-sekali sama Aji ya. Aji kan dia jago masalah teknologi canggih di komputer. Kira-kira gue cocok PKG nih ya masalah sama Aji kesono ya. Tapi gue pengen coba ya. Ji, ngomong-ngomong gue mau nanya nih Melo nih. Iya. Itu kan jagonya masalah komputer atau teknologi canggih. Proyek maksudnya. Bukan, Oh, bukan. ini masalah cewek. Bisa gak lu teropong atau masalah gue cocok media PKG-nya nih. Kan di bidang teknologi canggih atau komputer bisa juga nyari-nyari masalah ini ansio, ramal-ramalan nih bakalan lu cocok media PKG, Iya. lu mau jadiin jangan atau kagak. Kan lu tahu nih biasanya kalau masalah lu begini-ginian. Ya gue coba dah. Mana gue transfer dulu nih filenya nih. Nih. Fotonya yang mana? Nih, Nih, ini dia. ceweknya. Oke. Transfer dulu. Kasih. Iya, bentar ya. Tapi ini nggak bisa langsung jadi. Nggak apa-apa ya? Ini nggak pakai asal lu teropong aja dulu. Jadi diteropong dulu gitu. Lu lihat dulu, gue cocok PKG nih media. Percuma kalau gue sampai gue orang pinter udah nih. Ntar gue habis duit gue kagak karuan. Nah, gue kan juga mesti percaya sama yang real. Nah, yang baik udah gue tahu, dibilang cocok, dibilang urusan abah tuh. Cuman di masalah lu gimana? Ntar tuh kan jadi ada pertimbangan. Jadi kalau gue sih namanya temen gratis, jadi nggak usah bayar. Ah, jangan kata gratis. Bayar aja gue bayar. Bayar aja dah. Bayar aja kalau gitu. Ya lu nggak boleh dibasa-basain lu. Bayar dah. Lah gue nyesel bilang. Gue mau bayar. Ya, lu nggak boleh denger bayar. Ya dah, mau gratis mau bayar terserah. Pokoknya kalau beres lu gue bayar. Nah, kira. Cuman gue nggak bisa bilang segini segitu. Iya. Oke. Tapi 2 hari ya. Oh, gue jadi nunggu 2 hari nih jawabannya. Kan diproses dulu. Ya udah, nggak apa-apa. Nggak apa-apa, Pokoknya kan? lu urusin masalah pembayaran, pokoknya kalau beres bener, gue bayar. Oke. Oke, terima kasih ya. Oke. Baik, kwitansi nggak? Nih, terima kasih sebelumnya. Iya, nih, sama-sama.